marga ranu. Sampun janten pisan makanten purune mabuat ring kapatutan. Patute sampun katut jantos puput. Sura dira astiti subakti ring Hyang Ibu Pertiwi. Dening sekare sampun ring tungtunging ati. Dening akahe sampun neked ring klenging ati. Santukan patut punika wantah sari. Sarining ngidep, sarining sari, sane patut kaetut buri. Iratu ngwangun Taman Sari, genah i Tambulilingan serahina angsep sari. Genah i Preti Sentana asukurna. Dauh malih kalanda olih I Buda Kala, tan malih kabere-bere kaburu olih I Kete-kete. Inggih, rarisang becik Iratu mamargi, titiang nembah ngaturang bakti pangubakti, tan prasida ngaturang punapi malih. Sajawaning toyan mata maduluran manah nyag jengah, jengah riantuk ngamanahin tingkah ipun sane tan patingkah. Inggih, bangayang rahe membah dados toya tan pegat. Bangayang galih lancar maneh dados selemekan, nglemekin tegal sane sampun tegal-gal, makane kayune mentik. Astiti subakti ring Hyang Ibu Pertiwi. Astiti subakti ring Hyang Bapa Aksara. Pamakana pageh, puguh ngemban darmaning negara, ngemban darmaning agama, saking lelangitin purwakala. Marga rana, kalaning 20 wulan 11, warsa ka-69.909. Kagraha Sang Hyang Atma nyujur wiraloka pada kaelingin olih Sang Hyang Mahya Eling. Sukawati, 2 September 1996.